Саҕалыыбыт да доҕоттор. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах учууталлар, төрөппүттэр, бүгүҥҥү кэпсэтиибит ыалдьыттара, истиҥ истээччилэрбит. Балаҕан ыйдааҕы улуустааҕы сүбэ мунньах Социалистическай үлэ геройа, Саха сирин народнай суруйааччыта Дмитрий Кононович Сивцев Суорун Омоллоон төрөөбүтэ 115 сыллаах үбүлүөйүгэр ананан ыытыллар. Бу Суорун Омоллоон кэс тыла 21 үйэ соруктара декада чэрчитинэн бүгүн бу уопсай төрөппүт мунньаҕын бэйэни сайыннарыы бөлөх киэҥ кэпсэтии кэпсэтиитин кыттыылаахтарыгар эҕэрдэ буолуохтун. Бүгүҥҥү кэпсэтиибит Дмитрий Кононович Сивцев Суорун Омоллоон хараҥаҕа тыкпыт сырдык айымньытынан сирдэтэн, оҕону үлэнэн иитии, искусствоҕа сыһыарыы, Татьяна Ивановна, Татьяна Ивановна, звук иһиллибэт дии. Ой. Кып-кыра. Барыгытыгар кыра да? Барыгытыгар кыра да иһиллибэт да? Иһиллибэт, иһиллибэт, Татьяна Ивановна. Беллахирова Зоя диэн бар. Аттарга эһиги саҥаҕа түчэбэт иһиллэрэ. Кэллэ. Рыбай. Дьэ, дьэ. Кыратык иһиллэр тиһиэҕэр. Микрофон Олох иһиллибэт. Кэллэ да? Дьэ, дьэ, дьэ кэллэ. Бу бырастыы гынан, аха бу ноутбукпут кыратык техническай биричиинэнэн хайаата. Аха, сеп. Бу телефоммутунан эмиэ холбоннубут. Чэ, үтүө күнүнэн убаастабыллаах учууталлар, төрөппүттэр, бүгүҥҥү кэпсэтиибит ыалдьыттара, истиҥ истээччилэрбит. Балаҕан ыйынааҕы улуустааҕы сүбэ мунньах социалистическай үлэ геройа, Саха сирин норуодунай суруйааччыта Дмитрий Кононович Сивцев Суорун Омоллоон төрөөбүтэ 115 сылыгар аналлаах үбүлүөйүн Суорун Омоллоон кэс тыла сүүрбэ үһүс үйэ соруктара декада чэрчитинэн Декада чэрчитинэн уопсай төрөппүттэр мунньаҕын бэйэни сайыннарыы диэн кэпсэтии кыттыылаахтара. Пожалуйста, күндү истээччилэр аҥараарын эрээ. Бүгүҥҥү кэпсэтиибит Дмитрий Кононович хараҥаҕа тыкпыт сырдык Кини бу айымньытыгар оҕону үлэнэн ииттэ, искусствоҕа сыһыарыы, үөрэх сайдыытыгар ананан бу кэпсэтиибит бүгүн ыытыллыаҕа. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр, кыттыыны ыла кэллилэр. Ытык Күөллээҕи Иванович Софронов Алампа аатынан бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатын төрөппүттэрэ. Ол курдук Татьяна Спартаковна Дьяконова, Элеонора Васильевна Маркова уонна Лена Михайловна Чупрова. Кинилэр бэйэлэрин опыттарыттан эһиэхэ бу оҕону оҕону үлэнэн искусствоҕа сыһыаран иитии бэйэни сайыннарыы тула кэпсэтиигэ кыттара. Билигин, пожалуйста, мин эһиэхэ көрдөрүөхпүн баҕарабын хараҥаҕа тыкпыт сырдык киинэттэн быһа тардыыны. Кыттааччылар, баһаалыста, звуккутун араараҕыт дуу? Николай Петрович барды. Динамим үле. Киддим көнүм динамим. Баш динамим не работает. А так он ну кая так ну чего это лилит? Ото вот. Влада Семеновна, Ага. Сарын звуга бары тонтон. Звуга иһиллибэт эбиттим яха. Холбоон көрөбүтэ. Миигин организатор оҥорон да. Ага. Организатордар атыттар звуктарын арааран кэбиһиҥҥити. Аа, хос тыас тоҕото баар дии. Влада Семеновна эн ким диэнинэн киирэн олороҕунуй? Мин Влада Семеновна диэнинэн. Пользователь Булбатчы. Пользователь диэнинэн сылдьар дьэ. Пользователь диэн. Пользователь. Ахай регистрацията ааспатаха. Пользователь. Аха. Бан көрүнэрэ. Пользователь. Ага, дейді. Булла да? Сделать организатор. Бүтэ булла. Аха. Экран көстөр да? Пока кэлэлик культура экрана көстө турар. Культура араарара булу. Админ Влада Семеновна бол. Аха, мин болдум бала. Көстөр да хеха? Кэллэ пользователь диэн. Аха. Аха. Зуга иһиллэр дуу? Киинэ көстүбэт. Киинэ көстүбэт да? Көстүбэт. Экран Пользователь көстөр? диэн сурук эрэ көстөр. Эн бэйэҥ көстүбэккин пользователь диэн эрэ баар. Онно хара экран. Трансляция экрана кэлэн эрэр. Атын бу тугуй. Ага кэллэ да? Дьэ эрэ, Ох, өссө пользователь төттөрү кэллэ. Демонстрация экрана кэллэ кэллэ. Кэллэ да? Тала тураҕын дии. Дьэ кэллэ. Дьэ. Айыы тойон таҥара, Звуга үчүгэйдик иһиллэр? үөрэххэ киллэр. Иһиллэр? Иһиллэр аха. Айыы тойон таҥара, үөрэххэ киллэр. Сөдүөччүйэ кыыс, Настя эрэ үрдэнэллэр дии. Арай мин эрэ үөрэммэппин. Айыы тойон таҥара, быйыл миигин үөрэххэ киллэр. Айыы тойон таҥара, Спасибо. Айыы тойон таҥара, Сөдөгөн барахта. үөрэххэ киллэр. Чоного бар. Так. Тойонуом, боомун аҕаллым Ну, үөрэттэрээри. дичи. Оскуола алаҥҥын үөрэтэргэр көрдөһөбүн. Бу тугуй? Эн, атаххын сотун баран. Эн кэл манна. Тур манна. Аат кими? Мин да Эн да. аатым Топа, Ох. Үчүгэй аат. үчүгэй аатым Ньукуус. Аа, Аҕаат кими? Аҕам аата Дьүккүй. Нет. Үчүгэй аат. Дьаакып, Дьаакып, Дьаакып. Үчүгэй аат суох. Хайдах суох? Онтон фамилия кимий? Мин да Эн дуо? Балаян Матурона. Матрена? Ха-ха-ха! Ах ты, Матрена! А наслед кимий? Нэһилиэгим дьохсоҕоммун. А улуус какой? Мин да Эн дуо? улууһум Сэккээччибин. Ха-ха-ха! Сэркэччи это не улус, а род. Понимаешь ли ты, это дурачок. От дураков дураки рождаются. Эп, чэ махтал. Көһүннэ да баргытыар? Аха, көһүннэ. Влада Семеновна махтал. Билигин Салгыы мин. билиһиннэрии тылы биэрэбин, саха тылын уонна литературатын учуталыгар Влада Семеновна Потапова баһалыста. Эп, тохтон эрэ. Экраным көстөн бүттэ дуу? Пользователь диэн кэллэ. Ха, экран көстүбэт. Эрэ, экраҥҥа киинэттэн Хартыыналары көрүөхпүт. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах төрөппүттэр уонна коллегалар. Литература уонна олох арахсыспат ситим. Литературнай айымньы биир ураты суолтата оҕону иитиигэ сытар. Олох көстүүлэрэ айымньы геройдарын нөҥүө ойууланарын быһыытынан төрөппүт оҕотун иитиигэ туттар үгэстэрэ, ньымалара арылхайдык көстөр. Онон айымньы ааҕааччыны иитэр, үөрэтэр суолтата ураты улахан. Бүгүн биһиги аһаҕас конференциябытыгар Дмитрий Кононович Сивцев суотун омоллоон хараҥаҕа тыкпыт сырдык кэпсээнин нөҥүө оҕо дьиэ кэргэҥҥэ хайдах иитиллэн бэйэтин сайыннарыан сөбүн көрүөхпүт. Холобурга маннык быһа тардыыны көрүөххэйин. Сарсыҥҥытыгар киэһэ Ньукуус ийэтэ ынахха киирээри турдаҕына, аҕатын мас суруйар харандааһын сэттэ төгүллээн көрдөөн түүйэ тутта. Онуоха ийэтэ кэлин тиһэҕэр тиийэн, бу уол харандааһынан иирээри гынна дуу, киһи илиитин атаҕын сүгүн хамсатарыттан ааста диэн баран бөх чабачаҕынан оройго лап гыннаран кэбистэ. Онуоха ньахтас гына түстэ. Кырдьыга, ытыах киһи хоноһо кыыс баарыттан эр киһи буолан баран ытыыр эбит диэн хоһулуо диэн кыатанна. Ол да буоллар, мунна бэркэ курдурҕаата. Бу ким эрэ улахан баайдар. Нюрбина Васильевна баһалыста араарын эрэ. Нюрбина Васильевна звукун баһалыста араҕын. Уонна Марина де. Халгыы. Манна көстөр Ньукуус ытыах киһи эр киһи тулуурдааҕын, ытанньаҕа суоҕун, кыыс оҕоттон күүстээҕин олус үчүгэйдик билэрэ буолан билэр буолан ытаабат. Ол аата киниэхэ бу туһунан өйүгэр-санаатыгар дириҥник иҥэр гына ким эрэ эрдэ кэпсээбит. Ону тэҥэ саха дьоно былыр-былыргаттан оҕону үлэнэн иитэллэрэ бу айымньыга биирдэ эрэ ахтыллыбат. Холобура маннык баар. Ньукуус быйыл аҕыһын томточчу туолла. Инньэ гынан үлэ-хамнас киһитэ буолта иккис сыла. Күһүн аайы кинээс от кэбистэрэригэр кинини оҕус сиэттэрэр, ол курдук оҕус сиэтэ сылдьан Ньукуус сотору оскуола аһыллар үһү диэни иһиттэ. Кинээс ойоҕо уолун кэрийэрин көрө-көрө Ньукуус өссө ымсыырда. Бу маннык олох ыараханын билбит уолчаан оскуола арылларын истээт туох эрэ сырдык уот уот тыкпытын курдук саныыра сөп. Уонна үчүгэй олоххо тардыһыыта, баҕата биллэн турар күүһүрэр. Барыта бэлэм олоххо сылдьар олох оҕотооҕор үлэнэн буспут-хаппыт оҕо олоҕу сыаналыыр күүһүн суорун омоллоон айымньытыгар олус үчүгэйдик көрдөрбүт эбит диэн сыаналыыбыт. Өссө Ньукууһу төрөппүттэрэ аҕа киһи быһыытынан быраатын көрүөхтээҕин, истиэхтээҕин өйдөтөллөр. Кыра сааһыттан эппиэтинэскэ тардаллар эбит. Маннык оҕо биллэн турар киһи итэҕэйэр, эрэнэр киһитэ буола улаатара саарбаҕа суох. Холобура маннык быһа тардыы баар. Аны оҕотун көрбөккө көмөрүнэн оонньуу олорор эбит дуу, ыл оҕоҕун көр диэбитинэн Ньукууһу умса садьыйан кэбиһэн баран хотонугар киирдэ. Ону тэҥэ бу кэпсээҥҥэ төрөппүт оҕотун баҕатын өйүүрэ арылхайдык көстөр. Манна аҕа киһи уолун баҕатын истэн эрэ кэбиспэккэ, төһө эмэ баайдар эрэ оҕолорун үөрэттэрэр кэмнэригэр кини кыаҕа баарынан баайдар атаҕастабылларын, сэнээбит курдук көрөллөрүн аахсыбакка, оҕотун туһугар сүүрэрэ-көтөрө ойууланар. Холобура, сарсыныгар аҕата сэниэ убайыгар көмө көрдөһө сүбэлэтэ барда. Убайа хата көмө оҥоруон кэриэтин үлтү көбүөлээн атаарда. Эбэтэр биитин этиитин Дьаакып истибэтэ, кини уолу үөрэххэ бэрдэрбэккэ, убай киһи буолан хамначчыт гынан көлөһүннээн сиир баҕатын тобулу биллэ. Онон өсөһө санаан оҕотун, оҕото үөрэҕэ суох буоларыттан кыһыйан даҕаны уолун оскуолаҕа хайаан даҕаны илдьэргэ сананна. Бу быһа тардыылартан айымньыга Суорун Омоллоон оҕоҕо Лада Семеновна, бириэмэбит пожалуйста ыгым, бырастыгын. Аха, ол кылгас хаалла өссө тэҥкэбиимһэ. Бу быһа тардыылартан айымньыга Суорун Омоллоон оҕоҕо төрөппүт өйөбүлэ олус наадалааҕын, бастакы үрдэлгэ тахсарыгар суолталааҕын көрдөрөр. Бу манан түмүктээн эттэххэ, Суорун Омоллоон хараҥаҕа тыкпыт сырдык айымньытыгар аҥардас үөрэх эрэ туһунан буолбакка, оҕону бэйэтин салайына үөрэнэригэр, салгыы сайдарыгар төрөппүт дьиэ кэргэн оруола иитиитэ улахан суолталааҕын олус үчүгэйдик арыйбыт диэн сыаналыыбыт. Эһэп истибиккит иһин махтал. Влада Семеновна махтанабыт. Биһигини баһаалыста админ оҥороҕун да. Эп, оҥоролоробун. Күндү истээччилэр, баһаалыста микрофоннаргытын араарын. Манна мэһэйдиир ахан эбит. Билигин ити Влада Семеновна иһитиннэриитигэр эппитин курдук биһи оҕолорбут олоххо киэҥ суолга үктэнэллэригэр биһиги төрөппүттэр кылааппыт улахан. Онон тылы биэрэбин Сулусчан уһуйаан иитээччитигэр Татьяна Спартаковна баһаалыста. Мигин админ оҥороҕут да? Влада Семеновна биһигини админ оҥоро иликкин дии дорогой. Кэмин хаҕылыы туруоҕум. Үтүө күнүнэн Дьяконова Татьяна Спартаковна Бу оҥоро олоробун. Сулусчаан оҕону сайыннарар кииҥҥэ иитээччинэн үлэлиибин. Бэйэм оҕолоох ийэ буолабын. Оттон биһиги дьиэ кэргэн оҕону үлэнэн иитиигэ иитии оҕо сайдыытыгар суолталаах диэн бэйэбит санаалаахпыт. Оҕону иитии дьиэ кэргэн, оҕону үлэнэн иитии дьиэ кэргэнтэн саҕаланар. Бу биһиги оҕолорбутун ииттибит, иитэн таһаардыбыт диэммин хатан этэр кыаҕым суох. Ол иһин былаан мин бэйэм төрөппүттэрим опыттарыттан эбэлээх эһээ хайдах холобурдаан, хайдах ииппиттэн бүгүн онно тохтоон ааһыаҕым сөп. Бу билиҥҥи тэтимнээх, сайдыылаах кэмҥэ оҕо ситиһиилээх буоларыгар оҕону үлэнэн иитии улахан суолталаах. Аха, Татьяна Спартаковна, админ болдун. Ол эбэтэр оҕо били ситиһиилээх буоларыгар үлэнэн иитилиннэҕинэ киниэхэ буолар диэн. Холобур, оҕо күннээҕи бэйэтэ эбэһинэстээх буолуохтаах. Кыыс оҕо ийэтин ийэтин кытта тэҥҥэ алтыһан, уол оҕо аҕатын кытта сатабылга тэҥҥэ үөрэнэн, сатабыллаах буоллахтарына, кинилэргэ бэрт буолар диэн этиэхпин баҕарабын. Онон мин эһиэхэ бэйэбит дьиэ кэргэммит бу иннэ хайдах көрүүлээҕин туһунан мин эһиэхэ кыракый видео көрдөрүөхпүн баҕарабын. Көстөн эрэр да? Оох көстүбэт. Аа, дьэ кэллэ. Видеобун холбуубун. Видео көстүбэт. Зумҥа маннык саҥата кэлэр видеота көстүбэт. Спартакымна махтанабыт, аха көстүбэт буолла дуу. Кэллэ да? Көстүбэт. Көстүбэт эбит чэ. Кэллэ да? Ох, демонстрация экран эрэ диэн баран турар. Эниэҕэ. Тэп Татьяна Спартаковна. А, о, Кэллэ кэллэ кэллэ. Кэллэ да? Сөп. Татьяна Спартаковна махтанабыт. Бу сибээс хайыр баһалаах мэһэйдиир. Аҥаата кэлбэт да? Хара сылдьар. Тохтотуоххайын баһыбаны кытта. Наһаа үчүгэй. Вот. Мне кажется, не красиво. Татьяна Спартаковна махтал. Биһигини баһалста админ оҥорорун дии. Аны кэпсээн Оҕону үлэнэн иитии кырдьык олус улахан суолталаах. Аны бу Дмитрий Кононович Сивцев Суорун Омоллоон искусствоҕа эмиэ бэйэтэ сүҥкэн кылааттаах. Ол курдук билигин мин эһиэхэ кыыс оҕону искусствоҕа кэрэ эйгэтигэр уһуйуу диэн теманан бэйэтин кэпсээнин кэпсииригэр көрдөһүөм этэ Элеонора Васильевнаны. Үтүө күнүнэн улуу киһибит Суорун Омоллоон төрөөбүтэ 115 сылыгар аналлаах төрөппүт мунньаҕын кыттыылаахтара. Суорун Омоллоон хараҥаҕа тыппыт сырдык айымньытын суолтата оҕону үтүөҕэ, сырдыкка уһуйуу, оҕо өйүн-санаатын дьоҕурун сайыннарыы, олоххо инники тардыһар сүрүн санааларыгар, ис кыаҕыгар, баҕатыгар Миигин олоҕуран админ оҥороҕут, экран кини көрдөрүм этэ. эрэнэрин үөскэтии, сөптөөх кэмигэр үлэҕэ сыһыарыы буолар. Суорун Омоллоон чахчы да дэгиттэр талааннаах киһи, музыкальнай искусство сайдыытыгар сүҥкэн кылаатын киллэрбитэ. Манна сыһыары тутан кыыс оҕону кэрэ эйгэҕэ уһуйуу туһунан сырдатыахпын баҕарабын. Оҕо уйан уйулҕатын кини айылҕаттан уратытын харыстаан, сайыннаран, кини олоххо чопчу аналын булунуутугар тирэх буолан, күүстээх санаалаах көҥүл киһини иитиэхтээхпит. Оҕоҕо иһирэх сыһыаны төрөөбүт тыл иитэр. Ол курдук оҕолорбутун кытта ийэ тылбытынан сэһэргэһэбит, бииргэ үлэлиибит, үллэн кэммитин тэҥҥэ Татьяна атаарабыт. Спартаковна, пожалуйста, биһигини организаторыҥар. Хаһыаты Извиняюсь. ырытабыт, араас литератураны хасыһабыт. Биһиги дьиэ кэргэн икки оҕолоохпут, кыыстаах уол. Мин ийэ киһи быһыытынан ордук кыыспын иитиигэ, сайыннарыыга болҕомтобун уурабын. Кыыс оҕо, дьахтар, ыал, аламаҕай, ыалдьытымсах ийэтэ буоларыгар, ытык ыйааҕыттан барыны сатыыр дьарыктарыгар иистэнэргэ, ас астыырга, дьиэ ис-тас үлэтин сатыырга үөрэтэн, олоххо толору бэлэмнээх буоларыгар кыһаллабын. Кыыһым бэйэтэ баҕа өттүнэн олох кыра эрдэҕиттэн миигин батыһа сылдьан тугу гынарбын сэҥээрэр, үтүктэр, тэҥҥэ оҥосто улаатта. Кэнэҕэски олоҕор туох туһалаах буолуоҕай, бу дьарыгынан тугу ситиһиэҕэй, бэйэтин эйгэтин ситимин быспакка эрэ айар кыаҕа аһыллан, сайдан иһэригэр бииргэ илдьэ сылдьан, кэпсэтэн, сүбэлээн-амалаан, хайҕаан, көрдөрөн, үтүгүннэрэн, ирдээн, умсугутан, кэрэхсэтэн, өйдөтөн, эрэнэн, итэҕэйэн оҕобунаан тэҥҥэ барытыгар үөрэнэбин, ону сайыннараргар, олоххо киллэрэргэр сөптөөх усулуобуйаны бары өттүнэн төрүттүүбүт. Кыыспыт кыра эрдэҕиттэн сөбүлээн уруһуйдуурун бэлиэтии көрөн, өссө сайыннарынар кыаҕын көҕүлээн, Тааттатааҕы оҕо искусствотын оскуолатыгар уруһуй салаатыгар Саргылана Константиновна Белюкинаҕа утумнаахтык, дьаныардаахтык көтүппэккэ эрэ үөрэннэ, айылҕаттан айар күүс-уох, өй-санаа ылынан, тулалыыр эйгэ кэрэтин кэтээн, аан дойдуну анааран көрөрө дириҥ силистэниин, айылҕа кэрэ абылаҥын иҥэрэн, айар дьоҕурун сайыннардын, айылҕа туһунан сатаан хоһуйа үөрэннин диэн, Дьыл араас кэмигэр кылынырдыы, уруһуйдуу, хаартыскаҕа түһэрэ дэгэммитин тахсабыт. Бу саас Кустук Суммар персональнай быыстапкатын манна уонна Дьокуускай куоракка туруорбуппут. Сотору кэминэн Алампа алааһыгар пленэрдыы бараары былааннанан сылдьабыт. Уруһуйу сэргэ тэҥинэн Айталина Наримановна Голикова Утум диэн оҕолорго, төрөппүттэргэ куруһуогар олус умсугутуулаах саха төрүт ииһин кистэлэҥнэрин сэгэтэр маастар-кылаастарыгар сылдьан Оҕуруо анньарга, быысапкалыырга, саахымат оһуор тигэргэ тэҥҥэ үөрэнэн, Лия оҕуруонан араас оҥоһуктары оҥорон, туох симэҕинэн быыстапкаларга, көрүүлэргэ кытынна. Маннык тэрээһиннэргэ норуот уран тарбахтаахтарын, маастардарын оҥоһуктарын дуоһуйа көрөр, чинчийэр, бэйэтин сатабылын эбии сайыннарар. Холобур, мин түһүлүк хаппар арааһын тикпит буоллахпына, оҕом бастыҥа, хаппардаах кур оннук ордук суһуох симэҕин арааһын оҥорбута. Иискэ Татьяна тэҥҥэ Ивановна, сылдьыбытым. Елена Васильевна кыратык баһаалыста быһыым эрэ. Татьяна Ивановна миигин организатор оҥорор ээ. Экраным вообще көстүбэккэ турар. Татьяна дьэ ой Татьяна Спартаковна биһигини оҥоро илик буолиһин. Оччоҕуна Татьяна Спартаковна миигин Галина Федоровна диэни баһаалыста организатор оҥоруоҥ дуо? Тати эттин билигин оҥоруоҕа. Театры Дана Николаевна наверное, баттаат. Дана Николаевна, баһаалыста биһигини организатор оҥороҕут да. Онто заявление барда. Алгыста. Елена Васильевна алгыы кэпсээ дьэ экраммыт көстүбэтэ. Биһи холбуохпутун син доттон. Оттон кини организатор оҥорон баттыан наада, иһин бир ким да кыайан хайаабат. Организатор оҥорбокко дьалла. Иискэ Дана Николаевна, пожалуйста, биһигини организатор оҥоруун. Иискэ тэҥҥэ сүбэлэһэн, бэлэмнээн, холбоон, халадаай, кэһиэччик, камзол этэрбэс тикпиппит. Маны таһынан тулалыыр эйгэ иэйиилээх дорҕоонун араарар, норуот музыкальнай культуратын ырыатын иҥэрэр, саха төрүт музыкальнай инструменыгар кырыымпаҕа оонньооһун буолар. Бу инструмеҥҥа Клавдия Герман уонна Анна Томская салайааччылаах Кыл саха төрүт дорҕоон бөлөҕүн айар үлэлэрин кэтээн Нааҕы тиһиллибэт буолла, звуга суох. Элеонора Васильевна звуккун арааран кэбистиҥ. Сир төгүл барыстыҥнаһа. Иискэ тэҥҥэ сүбэлэһэн, бэлэмнэнэн холбоон, халадаай, кэһиэччик, камзол, этэрбэс тикпиппит. Маны таһынан тулалыыр эйгэ иэйиилээх дорҕоонун араарар, норуот музыкальнай культуратын ырыатын иҥэрэр саха төрүт музыкальнай инструменыгар кырыымпаҕа оонньооһун буолар. Бу инструмеҥҥа Клавдия Герман Хатылаевтар уонна Анна Томская салайааччылаах Кыл саха төрүт күһэйэр төрүт дорҕоон бөлөҕүн айар үлэлэригэр кэтээн истэн үөрэммиппит. Бу дьарыкка күһэйэн буолбакка оҕобун интириэһиргэтэн, бэйэтин кыаҕар эрэнэн уонна тэҥҥэ дьарыктанан билигин тэҥҥэ оонньуубут. Онон оҕо кыра эрдэҕинэ олус барыны-бары сэҥээрэр кэмин мүлчү туппакка, таба тайанан, өйөөн, оҕо талаанын, дьоҕурун сайыннарыахха наада дии саныыбын. Элеонора Васильевна махтанабыт. Доҕоттор, дьэ бу бириэмэбит ыгым баҕайы буолла, бириэмэбит бүтэн хаалла. Аха, кыратык истиэххэйин. Махтанабыт, Елена Васильевна. Лияҕа эмиэ махтанабыт буолуһун диэн үчүгэй музыканы иһитинэрбикин. Те доҕоттор биһиги бу бириэмэбит бүттэ диэххэ сөп. Билигин түп түргэнник баһаалыста биһиэхэ Лена Михайловна. Экрана суох түп түргэнник кэпсээн киирэрим дии. Бириэмэбит хаалбата. Ааһа, бүгүн түргэн баайытык. Үтүө күнүнэн оҕону үлэнэн бэйэтин сайыннарарыгар иитии Чупрова Лена Михайловна диэммин. Суорун Омоллоон саха ыалын биир саамай сөбүлээн ааҕар суруйааччытынан буолар. Кини айымньыларыгар элбэхтэ саха киһитэ оҕотун бэйэтин батыһыннара сылдьан иитэрэ, үөрэтэрэ көстөр. Биһи дьиэ кэргэн түөрт оҕолоохпут, улахан кыыспыт ахсыс кылаас, кырабыт икки саастаах, үс кыыстаахпыт, биир уоллаахпыт. Оҕолорбутун саха төрүт дьарыгынан, үлэнэн иитии дьоммутуттан бэриллибит үтүө үгэс буолар. Оҕолорбутун иитиигэ эһээлэрэ, эбээлэрэ тугунан да солбуллубат төһүү күүс-көмө буолаллар. Ас астаан Ас-таҥас хантан кэлэрин эттэринэн-хааннарынан билэллэр. Ол курдук эһээлэрин Михаил Николаевич Сайын аайы отутууллар, айылҕа ураты көрө көрө-истэ үөрэнэллэр. Кыһынын маска, мууска, муҥхаҕа эһээлэрэ кыргыттар диэбэккэ илдьэ сылдьар. Сир астыы, бултуу-алтыы сылдьан айылҕа уларыйыытын, кэрэ көстүүтүн көрөн элбэххэ үөрэнэллэр, элбэҕи саҥаны илэ харахтарынан көрөн тутан-хабан үөрэнэллэр. Эбээлэригэр ынах ыан, ас астаан көмөлөһөллөр, эбээ, эһээ үөрэҕиттэн оҕолор наһаа астыналлар. Ол туһунан Чэлгиэнэ Кэскил хаһыакка суруйан турардаах. Билигин бу сайын хайдах оттообутун, тракторы ыытыы туһунан суруйаары бэлэмнии сылдьар. 2019 сыллаахха Кэскил күннэрэ Тааттаҕа эдэр кэрэспэндиэннэр күрэхтэһиилэригэр Чэлгийээнэ өбүгэм утума дьиэ кэргэн хаһыаты оҥорон эһээтин кытта кыттан кыайыылаах буолбуттара. Оскуолата эрэ баар. Оҕо төһөнөн үлэ араас көрүҥэр сыстар да соччонон өйө-санаата тобуллаҕас, толкуйа мындыр буолар. Саха оҕото төрөппүтүн көрөн үтүктэн, онно маарыннатан туттара-хаптара, оҥороро кини ис кыаҕар арыйан бэйээтин булунарыгар, сатабылын сайыннарарыгар туһалаах. Оҕо бэйээтин үлэтин түмүгэ сыранан кэлэрин, ону таба сыаналыырга үөрэнэр. Үлэтин түмүгүттэн астыныы, дуоһуйуу үөскүүр. Үлэлии үөрэммит оҕо хайдах да түгэҥҥэ атын дьон үлэтин сыаналыыр, убаастыыр, харыстабыллаахтык сыһыаннаһар, олох күннээҕи кыһалҕатын билэр, харыстаҥньаҥ буола улаатар. Оҕоҕо эрэнэр, итэҕэйэр буоллахха, ордук кыһаллар, эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһар. Онон оҕолорбут бэйэбитин кытта илдьэ сылдьан холобур буолан, үлэҕэ-хамнаска үөрэтэн, сыһыаран, такайан, киэҥ олох аартыгар бигэтик үктэнэллэригэр үтүө-мааны суобастаах дьон буола улааталларыгар ситиһии буолуохтаах. Олохпут чэлгийэ Елена Михайловна, спасибо. Бырастыгын быһа түһэбин. Аха, бу барын ноутбукпут техническэй кыаллыбакка кыратык заминкалар тахсыбыттара диэн баһыыбаларын төрөппүттэрбитигэр махтанан туран түмүк тыл этиэхпин баҕарабын. Бу цифровизация үйэтигэр оҕоҕо эдэр төрөппүттэргэ бу оҕону үлэнэн, үөрэҕинэн, искусствоҕа сыһыаран бэйэни сайыннарыыга ити курдук үлэлэр бараллара олоһун диэн опыт атастаһыыта барара олус үчүгэй. Буллун да инна. Биһиги бэйэбит тылбытын этиэхпитин баҕарабыт. Бу Интернетка бар эбит. Бөлөх кэпсэтэн бараммыт. Интернетка. Түөт түөрт чиэппэр устатыгар үстүү ыалынан биһиги радиопередача оҥоруохпут. Аха, онно төрөппүттэрэ эмиэ оттон биһигини кытта бииргэ буолуохтара диэн эрэнэн тураммыт бүгүн.